Kolkablika! Joo, tore Kolkablika kuulaja, hakkad Kolkablika raadio Liina saadet kuulama. Minu nimi on Liina, kutsun endki Kolkablikaks, mina kutsungi end Kolkablikaks, sa võid ka end Kolkablikaks kutsuda, kutsume end kõik Kolkablikaks. Ja siin ma olen, täna on teine esmaspäev. Siin ma olen teisel esmaspäeval juba, ma ei tea, ikka juba, ma ei tea, mingi 67. korda. Suht nagu hull. Ikka nagu täiega hull. Igatahes hoog hakkab varsti lõppema. Ma saan seda aru selle tundega, et mul tekib nagu suveigatsus kergelt, aga me oleme alati kõik need aastad kakelnud Mariga selles osas, et kuidas peab suve ootama. No mitte kakelnud, vaid vaielnud ja ma olen nüüd nagu pärast kooliaastaid, kui ta oli mu mõttekaaslane seal algkoolis, kui see oli nagu hästi tähtis teema, et kuidas oodata suvevaheaega, siis me veits nagu vaidlesime minu arust sel teemal. Ja siis nüüd me oleme viimased aastad ka samal teemal vaielnud, et kuidas siis suve oodata. Mina olen nagu veendumusel, et kõige parem on asju oodata siis nii, et sa ei oota neid. Ehk kui sa ka nagu avastad selle tunde, et võiks juba olla suvi või kevad, siis nagu surud ära vist selle tunde peast nagu. Ja oled nagu mingi, aga praegu on nagu praegu see aeg ja nagu seda, ma ei tea, nauditavamalt see oodatud asi tuleb, kui ma nagu praegu olen nagu okei sellega, mis mul praegu on. Ehk mis tõttu ma siis ilmselt ei talunud väga neid, oleks juba suvi ja nagu praegu ma saan aru, et need olid ilmselt tegelikult nagu versioonid unistamisest. No, et kui mõtled, et siis oleks ja siis hakkavad need nagu detailid veits jooksma, et nagu mis siis võiks kõik olla, et siis see on veits nagu see visualiseerimine ja see unistamine, et nagu selle kaudu sa võiks nagu tead, mida sa nagu tahad või. Kuidas mina seda siis lahendasin? Kuidas ma teadsin, mis ma tahan? No ma olen suht vist tahtnud kogu aeg nagu hetkes olla. Ma ei tea, kuidas ma olen alati teadnud, et mida ma tahan. Ma arvan, et ma tegelikult ei ole nagu kunagi teadnud, mida ma tahan. Lõpuni. Ma olen lihtsalt nagu valinud mingid sihid, mida ka tegelikult Mari rääkis, et või oli see emme, et talle meeldib sõna siht. Täna ma mõtlesin nagu mitu asja, ma mõtlesin nagu pikalt, et millest võiks rääkida. Siis mul endal on siuke tunne, et võib-olla mingist mehest rääkimine teeks kõige rohkem tulu. Aga siis on veits nagu mingid, et nagu ma ei ole veel suutnud ära mahutada enda pähe selle idee, et mina hakkan nagu hullult meestest rääkima, sest ma pole nagu liialt tegelikult meestest armastanud niimoodi lähedaselt rääkida peale oma venna. Sest vennad ja õed. Ja siis ma küsisin oma aja käest, et millest ma võiks rääkida ja siis ta ütles, et ma võiks Soomast rääkida ja siis ma olin nagu mingi nice, ma saan nüüd 2 ühes teha. Ja siis saan veel juurde rääkida oma nagu põhimurest, mis mul viimasel ajal on. Esiteks ma üldse nagu tegin mingi 2 nädalat tagasi siukse nagu inquiry, öeldakse vist inglise keeles, nagu avasin öelda toimiku, et mis probleemid minul siis on. Mul oli kuidagi tunne, et nii nagu hea oli olla, võib-olla see on ka mingisugune enese sabotaaž, aga nii hea oli olla, et äkki peaks nagu ikkagi mõne probleemi üles otsima, et äkki siis hakkab nagu pärast selle probleemi lahendus nagu veel parem. Ja siis ma leidsin ühe probleemi üles. Mu probleem oli see, et mul oli liiga palju märkmikke. Siis järgmise asjana ma avastasin, et need olid sinine ja must ja valge mulle märkingud, mis ma olid Viinist kaasa toonud. Ja siis ma kirjutasin ühe märkmiku täis, otsustasin, ma kirjutan ka teise märkmiku täis. Täiesti unustas ära, miks ma sellest rääkima hakkasin. Mul tuli meelde, et sinimustvalge kummitab mind, sest Emps just pakkus mulle, kui ma mõtlen laivist, see pole tark. Millest me täna rääkisime? Kevadest. Suurim probleem. Jaa. Avasin inquiry, on ju.
ma ei tea, millisest inquiry'st ma räägin, sest neid toimikuid nagu mind huvitab see teema avama vist nagu väga tihti, aga mul on nagu mingid nad veits sorteeritud ja siis mul üks nendest on olnud seotud kevadega ja kevade tulekuga ja tegelikult sügisega ja siis tegelikult kõige nagu sügisega algusest peale, sest sügis on parim aastaaeg üldse, nagu siin ei ole mitte mingit vaidlemist minuga, ma ei saa, sügis, see nagu mätsib minu selle minu virvendusega ja siis tuli suve teema, see ma pidin suvega ära harjuma ja sõbraks saama, sest suve ma vanasti vihkasin. Nagu, ma ei tea, miks liiga soe oli nagu. Siis järsku on nagu mingi ilgelt soe on ju. Ja siis pidi suvega ära harjuma ja siis ma avastasin, et mulle ei meeldi kevad. Noh, et talv täiega meeldib. Talv jõudis kohale siis, kui see nagu läks eriti intensiivseks. Ma sain aru, kui väga ma armastan talve ja kui väga ma armastan lund. Siis, kui ma hakkasin nagu uuesti veits süvenema sellest kliimakriisi asja, sest see kliimakriis tuli mulle nagu kahes vaatuses, ma just hommikul mõtlesin. Esimene vaatus oli see, et kõik hakkasid taimetoitlasteks. Mul oli see vaatus juba läbi. Ma tegin seda mingi keskkoolis. Sain rauapuuduse ja siis rauatabletid, mida mulle liiga ei meeldinud võtta, nii et ma hakkasin lihas. Nii et siis pärast seda tulid nagu need taimetoitlasid ja minu esimene reaktsioon siis sellele, veits see tuli juba selle kliimakriisiga, sest et umbes need lehmad puuksutavad liiga palju, et seetõttu umbes on kliimakriis. Mingi hetk mul oli nagu siuke vaakum peas, et umbes lehmad on süüdi kliimas ja siis ma sain muidugi laktoosi talumatuks, siis ma hakkasin mõtlema, et lehmad on ära kadunud ka veits väetsalt ja see oli see aeg, kui ma hakkasin nagu lehmasti katsema. Igatahes ma reageerisin toona sellele nagu tohutule looma armastusele, mis õhus oli, nurkapidi seotud kliimakriisiga, avastades enda jaoks klassivahe. Ehk minu põhiargument alati toona oli see, et nagu, ma ei tea, poes oled käinud ja need biotooted on nagu nii kallid ja kui sa esiteks pead täiesti mingi uue kultuuri selgeks õppima, kui sa tahad hakata nagu normaalselt taimselt toituma, sa pead õppima, ma ei tea, mingisuguste idamaade seemneid ja neid pähkleid ja sa pead nagu täiesti nagu õppimine võtab jumala kaua aega esiteks. Ja siis teiseks, kui sul on nagu sa käid tööl ja siis sul ei ole eriti palju raha ja siis sa lähed poodi, siis kuradi lihakänsakas, mis kogu su pere... Ma olen siin raadios seda sama asja siin juba kord varem rääkinud. Siis nagu see on nii süke nagu veits süke kõrgklassi viis kliimakriisiga võidelda. Mul toona oli veits süke tunne. Mis ma siis nüüd täna välja mõtlesin. Teine laine kliimakriisist tuli. Ma pean teistpidi panema selle mütsi endale ette, sest see võib-olla aitab mul järjel pidada. Kevad oli üks teema. Siis me jõudsime kliimakriis ja kevad. Talvearmastuse avastasin ma teise lainega kliimakriisist, siis oli see mis oli nagu mingi paar aastat tagasi, see veel veits nagu kestab. Või see teine laine on pannud mind nagu aasta aegu nautima, nagu kõiki neid. Suvega meil juba, ma olen nüüd nagu suvest ka elevil. Mul on nagu see level, et ma olen nagu, see on nagu esimene aastaring, kus ma olen nagu kõigist aastaaegadest olnud elevil. Kohe saab täis. Ma sügist, alati ootad, siis ma väga ootasin talve see kevad, sügis. Kurat, mul läheb endal ka juba sassi. See sügis, siis tuleb talv, siis tuleb kevad, siis tuleb suvi. Meil on 4 aasta aega. Ja sügisel üks tüüp rääkis mulle, et väiksed lapsed enam ei tea aasta aegu. Ja see tüüp rääkis mulle nagu Viinilinna kontekstist ja rääkis nagu mingitest 13 ja 14 aastastest lastest, aga rääkis, et nad nagu ei erista neid enam. Ja tegelikult me alustasime vestlust sellest, et inimesed ei tea enam nagu puid ja ma olin just mingi paar nädalat tagasi maailma, kuidas ma ei tea enam puid. Ja mul on meeles mul on viisina peas üks mälestuslugu, kuidas vanaisa viis meid metsa ja rääkis, me kõndisime tee peale, ma olen küsinud teistelt, Mari vähemalt ei mäleta, aga võib-olla Annal see Maarja mäletavad, ja rääkis nagu see on see puu ja see on see puu ja siis mul on ainult meeles see, et vanaisa tegi need puunimed.
ma oskan ainult nimetada mingi tamm ja kask ja kuusk ja ausalt öeldes ma praegu mõtlesin rohkem inimeste nimede peale, kellel see on perekonnanimi, kui nende päris puude peale. Siuke probleem on mul. Ja siis ma võin talle vastu, aga ma ka ei tea. Ise umbes mingi maal üles kasvanud on ju, sest see on mul ka alati lemmikasi olnud, et see maa, kus ma üles kasvasin, see on ikka siuke veits nagu linna moodi maa siin. Ma kasvasin kortermajas üles ja ilusad vaated ja roheline ümbrus. Aga ega nagu ma ei tea, see nagu kortermajas ikkagi ju. Tänavad olid ja valgusfoori polnud, aga õhtuti oli ikka nagu laternatega valgustatud ja nüüd on juba maja esised ka kõik valgustatud ja on ilus park siia keskele tehtud ja nagu see on juba täiesti nagu võiks olla siuke väike linnaosa. Igatahes selle peale ta siis mulle ütleski, et ma vähemalt tean aasta aega, ma mingi taha. Ja siis ta rääkiski, et väiksed lapsed ei tea aasta aega. Tegelikult saad aru, kui sa mõtled, sa elad nagu suurlinnas. Seal tõesti ei ole nagu väga palju loodust. Ma olen alati läinud mul oli üks asi, lugu, mis mulle meeldib alati Viini kohta rääkida, on see, kuidas alguses meeldis. Ma enam ei saa seda rääkida, nad on hakanud puid istutama. Mul alati alguses meeldis naljatleda, et kuidas nagu aru saada, et niisugune tänav linnale Viinis meeldib, et siis on Raudpolt, kui me näeme Puugu tänavat, ma olen nagu mingi, see on mu lemmik tänav. Ja neid oli kahjuks väga vähe, nii et, aga nagu nad on hakanud puid juurde istutama ja mul on järjest rohkem lemmik tänavaid Viinis. Nii nagu see on nagu kõva siuke profit mul seal lemmikute hulgas. Point on, seal ei ole tegelikult nagu linnas, sul ei ole tegelikult väga palju nagu loodust, päris loodust ja puud on üldse siuke haruldasem asi, kus mingid pargid ja veits natukene on. Ehk kui sa nagu igapäevaselt seal linnas oled, pluss nagu sul ei ole igavast vaja ka mõelda selle peale, et umbes mis aastaaeg on, et kas praegu peaks panema tomatid akna peale, et neid saaks suvel süüa või et äkki praegu peaks minema vilja lõikama, kui sul nagu neid muresid peas ei ole, on ainult umbes see, et kes võidab järgmise, ma ei tea, jalkamängu või fashion show, siis nagu ei panegi tähele ju. Sul ongi 2 aastaaega, sul on see aastaaeg, mis on seal jõulude ajal, kui pannakse ilgelt palju tulesid ülesse, nagu see isegi kuulutab rohkem minu arust linnas talve tulekut, et sul on järsku ilgelt palju valgust igal pool, kui see, et lumi maha tuleb või et puud raagu lähevad. Ja siis on hästi, et sul on pikalt siis see periood, kus on lihtsalt nagu külm ja puudel pole lehti ja siis on see periood, kus on soe ja puudel on lehed ja siis need, mis mina siin nagu kodumaal olen siis avastanud viimase 4 kuu jooksul natukene, võib-olla väga tahtlikult seda ka otsides, sest väga intrigeeriv teema, aastaajad. Ma olen avastanud et nagu seda olukorda veel meil minu arust ei ole, et me ei tea, et üldse aastaaegu pole olemas. Aga nagu neid, mul on tunne, et nad on nagu veits vähenenud. Meil nüüd peamiselt saavad jutust tulevad jutuks ikkagi need 2 vastandit. Kuigi tegelikult teised on ka vastandid, aga suvi ja talv on nagu kuidagi popimad. Muideks, ma nii ootan Türilillelaata. See on nagu täielik kevade highlight. Ükskõik, mis seal toimub, lihtsalt nauditav. Ma loodan, et on endiselt ikkagi selle staadioni peal või? Ma ei tea, viimane kord, kui ma käisin, siis ta oli staadioni peal umbes nagu absoluutselt iga jumala kord on olnud staadioni peal, seal staadioni peal, mis asub seal ujula juures. Rääkides Türist. Ma kohtusin nädalavahetusel esimese türikaga. Mis veel kohaliku uudist? Sooma. Paluti, et räägiksin Soomast. Sooma on ka veits mul selle sama kevade ja aastaaegade nagu mingi obsessiooni või vaimustuse tipp. Ja mulle meeldib selle puhul rohkem see, et ma eriti ise ei pidanud suurt midagi korraldamiseks tegema, kui lihtsalt, ma ei tea, usaldama hõrda. Ehk rääkima esiteks vennale, et mul on siuke unistus, rääkisin veel inimestele, mul on veits siuke teooria, kui ma olen testinud veits seda, et kui sa räägid inimestele välja, mida sa tahad,
siis see hakkab nagu tõeks minema. Mul on jumala mitu asja niimoodi viimasel ajal juhtunud. Üks neist oli see Soome reis, ma rääkisin õele. Siis mul endale juhtus Viljandis baaris Roman teele Kadi Sink, kellest ma olen see hooaeg juba väga korduvalt rääkinud, sest ta esines meiega seal luulega veebruaris meie peol, millest ma varsti panen, ma arvan, äkki kokku mingi videoklipi. Vaatame. Igatahes temaga jooksin kokku, ta andis mulle kontakti, ma andsin kontakti edasi Johannesele, enam-vähem oligi üritus organiseeritud ja kui sa tahad samasugust Sooma kogemust, siis mul on kontakt edasi anda, ma panen need nendesse igasugustesse description itesse, ükskõik mis platvormil sa mind vaatad. Ma sain kontakti, mida ma tahan hea meelega edasi jagada, sest see oli nii vägev. Soomas oli nii vägev, mul oli täielik unistus, ausalt öeldes mul oli tegelikult vist visuaalne unistus, ma mõtlesin, miks ma nii väga unistasin sellest Sooma matkast. No üks asi on see, et mu 100 eesmärgis, mis ma nüüd vahepeal olen teinud avalikuks, mis minu jaoks oli väga suur samm, sest ma millegipärast ikka väga pikalt häbenesin oma 100 eesmärki. Need on nüüd olemas, need lingi, kui sa tahad neid näha, siis panen selle veel kuhugi ka lingi. Igatahes, üks mu eesmärkidest on paate täis suved. No eelmine aasta kaugele ma sain selle paate täis suvega oli see, et kui ma arvan, et sellega ma üritan veits ravida seda oma veehirmu. Korduvalt olen rääkinud oma peakamurest, on ju. Seda veehirmu, üldist veehirmu üritan sellega ravida. Ja eelmine suvi ma jõudsin siis ainult nagu kaldale. Ma olin väga palju vee ääres eelmine suvi, aga nagu ühtegi paati ma ei jõudnud. Ainult vaatasin vahel Instagramist, kuidas mõni teine inimene on nagu kogu aeg paadis. Igatahes seekord mul on siis nagu väga saavutanud tunne juba sellepärast, et suvi pole veel hakanudki minu jaoks, sest minu jaoks alles hakkab kevad, aga nende nooremate inimeste puhul nagu järgi põhimõtteliselt mul on siis ju juba nagu suvest üks paat kirjas. Tore. Teiseks oli mul nagu siuke visuaalne unistus, ma sain aru, et ma nagu tahtsin kogeda seda või no vist seda ka mingid looduse errorid, et sa oled nagu metsas harjunud käima, et sul on ikkagi nagu jalad maas, aga et sa oled järsku nagu paadiga metsas. Sest see visuaalsus tegelikult, see visuaalsus, mis seal nagu päriselt on see, et sul nagu reaalselt kaob ära see piir enda ja maailma vahel, et sul ongi tunne, et sa nagu, ma ei tea, hõljud mingis siukes eeterlikus hõrras. Kõik oli nagu kui meil on muidu siuke tunne, et vaata, et ruum on nagu välja nagu horisontaalis meie ümber, siis seal järsku sa nagu saad väga aru, et see on nagu vertikaalis ka, nagu püstipidi ka. Põhimõtteliselt nagu oleksid peegli sees, aga iseennast ei näe, sest nagu peeglis alati sa oled ise ees ju. Väga tiip. Väga tore kogemus. Ehk jaa, seda ma avastasin seal ja ma ise vist unistasin sellest sürrist kogemusest, et mis on nagu uputatud metses, nagu ma tean, siukseid asju ei tohi nagu unistada, aga ma vahel vaatad neid pärast torme mingi Ameerika videosid ja siis kuidas nad, ma ei tea, seal mingi Louisianas või kui see Katariina või need üle käisid, Katrina, Ivan või ma ei tea, neid oli seal iga aasta nimetatud väga palju ja need nimed alati olid kuidagi varasemad, ma ei mäleta, mingi loogika mul seal oli, ma ei viitsi praegu sellest mõelda. Ja sa vaatasid neid videosid, kuidas nad siis seal ma natuke võib-olla süüdistan Beyoncé't selles ka, see Formationi algus, nagu ta on ju ka seal vee sees. No ma tahaks tegelikult, see oleks ka sürkogemus. No me peaaegu nägime seda, aga nagu kuradi targalt või ma ei tea, targalt on vist vanasti ehitatud maju, kuigi öeldi ka, et kuskil on ka need nagu vee alla jäänud majad. Ma tahaks seda kogemus ka, et sa oled nagu reaalselt sõidad paadiga nagu majade vahel. Ja mitte Veneetsiat, sest Veneetsia, see on nagu, et paadid on nagu alla surutud seal. Ma tahaks seda nagu tunned, et paat on nagu kõrgemal. No huputus, noh.
targalt olid ehitatud selles mõttes need majad, et me nagu majade juures sõitsime mööda küll ja vundamentide juurest, aga need olid alati kuival. Nagu kõik terve aed võis olla vee all, aga see maja ise oli alati kuival. Ma ei tea, kas nad siis nagu tõstsid seda tegid nagu maaparandust nagu seal Tammsaares või noh, igatahes hoolitsesid oma kodu eest, nii et respekt vanadele eestlastele. Ma olen nüüd nii segaselt rääkida, mõtlesin, ma lasen täna, sest miks mitte lihtsalt nagu suust välja, aga meil on nüüd umbes mingi 10 minutit veel millestki rääkida, sest ma vist sain välja kõik oma tunded ja mõtted. Tunded ja mõtted kevade ja suve ja sügise osas. Talve kohta jäi vist natukene veel poolikuks või, sest mul ikka vahepeal oli täielik paanika selle kliimakriisist tingitud sisemine paanika, et lumi kaob maailmast ära. Ja ma väga nagu, see oli mu nagu esimene hirm, et lumi kaob ära, et see oli vist loomulik idee selles, et see oli veel veits see aeg, kui nad hakkasid alles nimetama seda kriisiks. Enne oli ju ingliskeelset kliimamuutus ja siis see muutus, nad mingi hetk arutasid, et on nagu liiga väike sõna, et inimestele nagu sõnumina kohale jõuda, et kui hull asi see tegelikult siis on. Kuigi ma ei tea, igatahes ma jäin kinni ikka selles eestikeelses sõnasse, sest me rääkisime alati ju soojenemisest, on ju, siis minu see lihtne aju oli nagu mingi soojenemine, lumi saab tekkida ainult külmas, võrdub, meil pole kunagi lund enam. Ja siis oli toona ka need väga nagu lumevaesed aastad vist, siis ma panin paanikasse, aga siis kuskilt ma lugesin, et ekstreemsused on hoopis nagu see teema, mis hakkab, mul on veits siuke tunne, kui ma seda kontseptualiseerin, et mis praegu kliimaga toimub, on see, et ta nagu hakkab pirtsutama. Hullult palju mõtlen viimasel ajal jälle Freudi peale ja mõtlen selle hüsteeria peale ja mõtlen, kust see haigus pärineb, sest ta pärineb Viinist. Ma ilmselt mõtlen nagu ümber nurga Freudi kaudu Viini peale, aga hüsteeria, kus see tuli? Minu teooria on see, et miks mõtles välja Freud siukse haigus on nagu hüsteeria, ma ei tea, see on väga kuidagi loogiline selles Viini olukorras ja kui ta mõeldes ka, et nagu missuguses nagu olukorras need naised seal elasid, nad ei enam ei olnud nagu kõrgem klass, kellel hüsteeria oli. Sul ongi seal, sind ei lasta kööki, sest köögis on sul teenindajad, välja saad umbes minna, ma ei tea, võib-olla pane mingi ajastutega nüüd veis puusse, aga minu arust nemad veel umbes kandsid neid puuvõresid enda ümber, et sul oleks nagu siuke need kleidid, vaata, mis on nagu siuksed ilgelt suure tagumikuga ja piha on hästi koos ja juba sa oled nagu kehaliselt nii siuke kokku surutud ja siis sa võidki enam-vähem seal, ainus asi, mis sa võid teha, ongi seal oma kõrgete lagedega ilgelt pimedates, nagu kõik korterid on Viinis pimedad. Ilgelt pimedas toas, ma ei tea, raamatut lugeda või siis tulevikus vaikselt hakata hüsteeritsema. Ma nagu näen, kuidas seal võis see hüsteeria vabalt sündida. Ehk alla surutus ja kõik muu siuke kurb värk. Ja siis ma olen nagu mõelda, et see maailm võib-olla nagu teeb sama asja, et on nagu olnud siuke chill ja tore asi ja siis nüüd ta nagu hakkab veits nagu nagu lapsed vist, väiksed lapsed vist löövad seda tantrumit ja on nagu mingi nüüd pead mind kuulama. Miskit vist siukest. Ja see aasta ju täiesti, ma ei tea, 6 kuud järjest lund või ja vahepeal ikka nagu väga vist sügavalt. Ja nagu juba tuli korraks kevad ja siis tuli lumi ikka veel maha, nüüd meil on juba teine lumeminek. Ja lumikellukesed, issand, kui õnnelik ma olin neid nähes, issand, ma olen kõigile neid näitsin, kes mul nagu ette jäi, mul võimalus oli, ma näitsin neile neid lumikellukesi, mis ma leidsin. Nii rõõmustavad, meil on märtsikellukesed ukse ees ja siis ma just tulin, siis meil olid krookosed juba seal püsti. Siis ma olen näinud või ma olen näidatud õigemini tulbi otsakesi ja siis me just hommikul arutasime, sest ma olen ka aru saanud, mõeldes veits selle kevade tuleku peale, et see kõige klassikalisem kuidas mina nagu kevadet loen, on lilledes. Siis me arutasime, et järgmisena peaks tulema siis sinililleaeg, siis mul juba veits tuli sisse see, et ka mingi liiga linnalaps olnud, ehk mina täpselt enam ei mäletanud enam võilillesid. Võilillesid
on ka suve läbi Viinis, aga nad on ikkagi, ma ei tea, kuskil asfaldi serva peal, aga seda, et sul läheb põld kollaseks, issand, ma hakkan nii väga ootama. Kui ma alustasin saadet sellega, kuidas mingi ootuse teema oli ju. Mina ei lubanud suve oodata või, Maril. Ma ei kakelnud, vaid olime eriarvamusel suve ootamise osas. Abi kõik mätsiv. Lahendan siin saates enda probleeme. Alates esimene saade. Ei tee üldse nalja tegelikult ka. Aga loodan, et äkki on kellelegi teisele ka see meelelahutuslik või lohutuslik või ehk toob tulu ja taipamist. Mitu aasta aega meil siis on? Ma võiks nüüd kuuluda sellesse kampa, kui me võtame nagu arvesse selle, et oma silm on kuningas, kes väidab, et Eestis on neid 5 tükki. Ja 5 numbrina mulle väga meeldib. Ma vist kokku või lõpetuseks nüüd tahakski teha mõned vigade parandused, sest ükskord ma ütlesin, seda vist õnneks podcasti eetrisse ei jõudnud, aga YouTube'is vist läks küll eetrisse, et mulle meeldib ma ütlesin mingi vale numbri. 19. 29. Mulle meeldib tegelikult 29. 19 crash that. Mulle meeldib 19, mulle meeldib 5, mulle meeldib 23. Ja siis kõik on olnud väga märgilised vanused mu elus, aga nad on muidu ka ilusad numbrid. 23 on tätokas ka, on ju. Üks vigade parandus oli mul veel teha. Aga kes mäletab, et mille kohta? Esiteks mul tuli juba meelde, kuidas viimases pääsukese saate lõpus ma juba ütlesin vale numbri, tähistasin 14 aastat ja siis ütlesin kohe seal lõpus juba 15, ehk mul nagu aju oli juba teinud hüppe sellesse uude aastasse. Naistepäev oli vahepeal 6 aega tagasi, sellest me unustasime see aasta üldse rääkida. Homme on jätte sünnipäev, palju õnne. Soovin ma sulle homme, sest millegipärast ei ole hea asi ette soovida. Ma ei ole kunagi mõelnud selle peale, et miks. Isiklikult eelistan sünnipäevasõnumeid hommikuti. Mulle nagu üldse ei fänna seda 0000 klubi. Aga mu sünnipäevani on mingi 3 aastat aega. 3 aasta aega. 3 aasta aega on mu sünnipäevani aega. Äkki ma lihtsalt teen täna nagu lühikese saate ja nagu, mida ma siin nagu venitan neid tunde kokku. Kolkablika uudiseid, siis reedel tuleb uus Taive, küsib eelviimane selles hooajas. Väljas on ka viimane valik ja Diana saade, nii et mine kuula siis vahepeal neid ka. Ja ma alustasin 3. korda oma elus YouTube-karjääri. Vaatame, kui kaua mul siis see kord kestab. Võid otsida üles mu kanali, see on Liina 112. Nii ongi. Liina 112, nagu mu piiril. Ja, lõpetuseks siis ütleme, et mulle meeldivad palindroomid. 4 aastat tagasi sain 1. aprillil vanglast välja. See tähtpäev oli mul veel ka. Õigus, ma tahtsin öelda, et ma olen olnud nüüd juba üle 6 aja kaine. Yes! Ciao! Ühine kolkaplikadega kolkaplika.ee